na imbaga bigat, aldaw, malam, ken rabiyo amin kakabsat, siyak ni Pastor Marcel, iti makadawayo, iti daytoy nga oras, iti intayo panagdaydayo, ken panagkararag, iti daytoy nga rabi. Ket ni sapay kuman, tini Apo Diyos, ipaay na, iti presensya na kadatayo, iti daytoy nga oras. Madaydayaw ni Apo Hesu Kristo. Kakantaan tayo daytoy na pintas nga imno, talek ken ititulnog. Awan tuti ulep, anya manasipnget, tani Jesus isuti silaw. Awan meti danag, liday wenno buteng, no arpad na ditay sinaan. Tila talek, ken ti panagtulnog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Amin nga awitay, rigat masagaba, supapakanan tut gungguna. Tinadagsen na krus, banbanug ken puyat, balang tanat adu aragsam. Tila talek, ken ti panagtulnog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Ngem di tay mapadas, dakel nga ayat na, no di tay agtulnog ken kuanam. Dadagiti laeng, mangidaton biag nam, isu dati bendisyonan na. Tila talek, ken ti panagtulnog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Hintay ngad ken kuana, amakikalay-sa, ketong palentay ti bilin na. Magnatay amapan, pangibaunan na, ket baligin tuti ited na. Tila talek, ken ti panagtulnog, isulaeng ti dalan, amapan ken Jesus. Naimbag rabi amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayong Hesu Kristo. Iti daytoy nga kanito, nga agmaymaysa tayo itinagan na, itin tayo panagdayaw, ken panagkararag, ken kablawan daki amin, dita balasiw taaw. Dagiti kakabsat mi nga agtatrabaho, dita balasiw taaw, ni Apo Diyos kuma, iti kanayon nga mangsalwad kada kayo, kabayatan iti panagtrabaho yo, ken kastamat kada kayo amin, dito'y nasyon tayong Pilipinas, ket madaydayo iti Diyos, iti panagmaymaysa tayo tinagan na, at dumawat iti kaasi, ken kuana iti daytoy nga rabii. Ket kablawan daki amin kakabsat nga agkasangay di daytoy nga lawas iti bulan iti Mayo. Ket ni Apo Diyos ko may bendisyon kani Nanay Florida Kian, kani Manang Aurora Gis Luterio, agkasangay ito na 24. Ken kasama iti na Allen Joseph G. Reyes iti 24. Ket 27 ni May Joy Rabino. Ken iti 28 ni kabsat nga Dayan Pascual. Ken uray pa iti 30 ni kabsat nga Fatima Guillermo. Ken Mark Jomel Pascual. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kay amin kakabsat. Iti dayto nga gundaway. Itiin kayo nga panagselebrar. Iti panagkasangay yo, ken kastamat kada kayo nga celebrar iti anibersaryo ti kalaysayo ni Apo Diyos kuma, iti agbendisyon, iti ayan-ayat, itong galagasawa. Ket iti daytoy nga rabi kakabsat, iti
na imbag adamag kada tayo, ket masarakan iti surat iti umuna nga ar-ari, kapitulo 10 ken 7, versikulo 10 ken 5 ken iti 10 ken 6 nga kasto iti kinunana nga napan iti balo ket inaramid na iti imbaga ken kuanan ni Elias at daumanay at taraunda amin iti adu nga aldaw kas inkari ni Yahweh ken ni Elias saan da nga naibusan iti arina ken lana. Dahito iti naimbaga damag kakabsat. Ana? Nga no subyanan nyo iti surat dahito daan na tulag nga masarakan iti umunang ar-ari. Ket dahito ket pakaistoryahan da Yahweh ni Elias ken iti balo babae at taga Zarephat ket bunga iti simple laong nga panagpamati ngem nang ted iti dakkel nga adal kada tayo iti daytoy nga panawen. So dinawat ni Yahweh iti balo nga ited na ti physical a kasapulan ni propeta nga Elias. Dayjay ti impakpakaasi ni Apo Dios. Iti daytoy nga balo nga saan nako mga baybayan ni propeta Elias. Isu nga sagana na ti puso ken panunot ti balo a babae nga agpamati ken agtalek iti Dios. So niluktan ni Apo Dios iti puso na ken iti panunot na iti Dios. So anya ti naramid na daytoy nga babae kakabsat nagtulnog. Daytoy nga balo ket iti napasamak ket naparaburan ni Suna iti taraon ana. Ket daytoy makita tayo nagtulnog ni Elias iti Dios ano ket natungpal iti kari iti Dios. Kakabsat nga kadagiti amin nga dipen iti Dios kas ken Elias ket di na nga binaybayan. Di na binaybayan ni propeta Elias ken ti balo nga babae agraman ti anak na. So iti kayat na dito'y kakabsat reflection ko dito'y ket ti Dios ipaay na amin na kasapulan dagiti mamati ken kuana. Wenno dagiti kasapulan tayo. Lakad di agtalek ken agtulnog tayo iti pagayatan na. Kas kinunangar iti kandat tila talek ken ti panagtulnog isu ti dalan amapan ken Jesus. So masapol iti panagtalek tayo ken panagtulnog tayo ken kuana. Saan ang malipatan ti Dios dagiti karina nga kinunana saan kayo abaybayan. Ana? Kanayon silalagip iti Dios kada tayo nga isung agtalek tayo laang kuma ken kuana ken iti pagayatan na. Ket nanyaman iti pagayatan iti Dios ket isu iti masurot ken tungpalan tayo kakabsat. Ket malagip ko iti inak nga panagpastor kakabsat nga ubingak nga inaiban iti Dios iti kaubasan na. Jakpay lang amot araramidek idi ngem insuro na no anya iti aramidek kakabsat. Ket nagtulnogak kadagiti amin nga nangibaunan iti Dios babaen iti DS ken bishop. Iti imbaon da iti Banbantay, iti Nueva Vizcaya, iti Ifugao, ken naduma-duma pa nga lugar ket nagtulnogak kakabsat. Nagtungpalak, nagtalekak. Ket igababon ti panagtalek ko ket sa anak nga binaybayan ni Apo Dios. Adu dagiti parabor nga impaay na kanya. Ket ti kanuman ket sa anak nga binaybayan iti Dios kakabsat. No di ket inturong na ket di iti biyag ko iti nasayaat nga pagserbyan. Isu nga kada tayo kakabsat iti daytoy nga gundaway masapol met nga agkamatalek tayo kani Apo Dios. Talek tayo iti biyag tayo iti daytoy nga rabi saan tayo mga madanagan na nyaman dagiti mapaspasamak.
ikaten tayo iti panagduwa-duwa tayo. Ket iti sentro iti biag tayo ket ni Apo Dios iti daytoy nga gundaway. Ket awisen da kayo kakabsat nga maminsan pay nga ikamatilik ti biag tayo ket ni Apo Dios, kantaen tayo daytoy mapangnamnamaan na kanta nga kunana amok ti Dios din aktubaybayan. Ken amok ti Dios sungbatan na kararag ko, mamati tayo sungbatan ni Apo Dios dagiti dawat ken kararag tayo iti daytoy nga rabii. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos di nagtubay bayan. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. No agbyagak anasantuan kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos sungbatan na kararag ko. Agkararag tayo manakabalin ken managayat nga Diyos. Piksami tin kami panagyaman ken kao Apo gapuna tinaldaw ket ipaay mo dagiti kasapulan mi o Diyos. Ket saan kami nga naawanan iti taraon gapu ta managparabor kalaunay. When umami nga nasantuan, nagyaman kami, iti kinasirib nga insagot mo kada kami, tapno aramaten mi, nga agdayaw ken ka, ken agrukbab ken ka. Ket umami nga nasantuan, iti daytoy nga rabii, ket idawdawatan mi, dagiti amin nga anak mo, iti entero alubong, kaasyan na kami kadi o Apo, agturpos ka din daytoy nga pandemya, tapno kastakit, maisubli manen o Apo, iti kinanormal tin kami panagdayaw ken panagtrabaho ken uray pay o Dios itiin kami nga panagdaydayaw ken ka. Ket amami nga nasantuan iti daytoy nga rabii bendisyonam kadi dagiti negosyante tapno kasta o Apo ket mailukat dagiti negosyo da ket adda dagiti nawanan ti trabaho ket maaddan ti trabaho ita nga panawen. When amaming nasantuan, bendisyon namat o Diyos, iti nadumaduma nga iglesyam, bendisyon namin iti kasasaad digiti iglesyam, iti daytoy nga panawen, itdam ka diti kinaurnus o Apo, dagiti amin na mamati, itinagan mo, ket saan mi nga liplipatan ka di o Apo, ti sursuro, babon ti nasantuan na surat, nga awan sa bali nga pagrukbaban mi no di laang sika, when no, masapol nga ikabil mi ti panunot mi nga sikalaang ti dalan, sika ti pudno, ken sika ti biag mi. Wana maming nasantuan, pakawanan na kami, kadigiti doon nga nagbidutan mi ti sangwanam, tapno dagiti nga dawat ken kararag mi, ket maawat mi dagiti sungbat na. When o Diyos, tultuloy mi nga karkaragan, dagiti amin na masakit, iti daytoy nga rabii, ket sika kaditi, mang bendisyon kadakwada, ken dawatan mi o Apo nga ipatay mo ti manakabalan imam kadakwada, ket umimbag da kadi o Diyos. Ken kastamot nga agyaman kami, kadagiti umimbag, kadagiti saksakit da o Apo. Ket amami nga nasantuan, tultuloy mi kararagan, iti pangulo mi, dito'y nasyon mi, iti ina nga panangipaay, iti tulong kadagiti amin nga masiknan. Ken kastamat o Apo nga bendisyonam dagiti amin nga agtatrabaho iti uneg ti hospital, bendisyonam kadi iti salon at daam amin o Apo. Ket amami nga nasantuan aginana kami kadi iti daytoy nga rabii nga sika iti mang bendisyon kada kami, makainana kami kadi nga nasayat o Dios. Ket no bigat bumangon kami, ket ipaaymo manen o Dios iti biag mi, iti panagdaydayaw mi ken ka. Ket amami nga nasantuan agari ka,
iti biyag mi iti daytoy rabii. Kada iti dawat ken kararag mi babon tinagan ni Apo mi Hesus Kristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo tayong Hesus Kristo.